السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم بقناتي فرح إنيفير. في هذا الفيديو سوف نتكلم دائما عن جديد بلجيكا بخصوص هذا المرض. ولكن قبل أن أبدأ هذا الفيديو أتمنى لكل من دخل أول مرة قناتي أن يشترك بها ولا تبخلوا علي بإعجاباتكم وتعاليقكم. وأهلا بكم دائما بقناتي فرح إنيفير. وفقا لأحدث التقارير الصادرة عن السلطات الصحية البلجيكية، لا يزال هذا المرض ينتشر بشكل سريع في الأيام السبعة الماضية هنا ببلجيكا. وفي يوم الجمعة الحالي تم الإعلان عن البلديات التي سجلت ارتفاعا في حالات الإصابة بهذا الفيروس، بل إن بعضها تجاوزت عتبة الإنذار. منذ بداية الوباء تم تشخيص 64847 حالة إصابة بهذا المرض ببلجيكا. وفي الفترة ما بين 14 يوليوز حتى 20 يوليوز تم الكشف عن متوسط 220 إصابة جديدة بهذا المرض يوميا. وقد أعلم أن هناك تزايد عدد الحالات في العديد من البلديات، بل بعضها وصل عتبة الإنذار. يعني مثل معنى عتبة الإنذار أن تسجل 20 إصابة في أسبوع واحد بالنسبة ل100 ألف نسمة بالنسبة لبلدية ما. هذا يسمى بأنها قد تجاوزت عتبة الإنذار. وبالنسبة هنا لبلجيكا فقد أحصيت 62 بلدية تجاوزت عتبة الإنذار، يعني سجل بها 20 أو أكثر من 20 حالة في أسبوع واحد. وأمام هذا الازدياد الكثير للحالات هنا ببلجيكا، فقد أخذ المجلس القومي البلجيكي العديد من الإجراءات التي سوف تبدأ تفعيلها يوم السبت 25 من شهر يوليوز لمواجهة هذا الارتفاع في حالات العدوى، وحتى تتجنب بلجيكا الدخول في موجة ثانية من هذا المرض. لقد اتخذ مجلس الأمن القومي البلجيكي مجموعة من الإجراءات التي سوف يتم تطبيقها ابتداء من 25 من شهر يوليوز، يعني يوم السبت غدا سوف يبدأ تطبيقها. وهذه التدابير تشمل مجموعة من الإجراءات أهمها، فبالإضافة إلى إجبارية وضع الكمامات في الأماكن التي كان إجباريا من قبل مثل الأماكن المغلقة، اليوم أصبح أيضا سوف يعمم ارتداء هذه الكمامات في جميع الأماكن العامة المزدحمة، وكذلك شوارع التسوق، وكذلك الأسواق المفتوحة والأسواق للسلع المستعملة، وكذلك في المعارض. يعني أصبح إجباريا ارتداء هذه الكمامات. الآن أصبح تعمم هذه الكمامات بطريقة أكبر مما كان عليه من الأول، تفاديا للارتفاع الذي يلاحظ مؤخرا ببلجيكا. هذا ما نراه في هذا الفيديو على لسان الوزيرة الأولى صفي ويلمس بهذا الفيديو الناطق باللغة الفرنسية. sera généralisé dans les lieux publics. À partir de ce samedi 25 juillet, les masques seront obligatoires également dans les marchés, les brocantes, les fêtes foraines, les rues commerçantes et tout endroit à forte fréquentation, qu'il soit privé ou public. Ces lieux devront être définis précisément dans chaque commune par les autorités locales. بالنسبة للمتاجر التي كانت تفتح في المساء، يعني لنات شوب، الوزيرة أكدت بأن هذه المتاجر الليلية يجب أن تغلق على الساعة 10 مساء. أما بالنسبة للمطاعم والمقاهي فإجبارية وضع الكمامات داخل هذه المقاهي والمطاعم، يعني داخل المقاهي والمطاعم هي يعني إجبارية، ولا يسمح بنزع الكمامات إلا إذا كان الشخص يجلس على طاولته فقط. أما إذا كان يريد الذهاب داخل المطعم إلى أي مكان يجب أن يعيد وضع الكمامة كما كانت في الأول، حتى يتجنب العدوى مع الأشخاص الذين يكونون بقربه. هذا ما أكدته الوزيرة فيما يلي. Les night shops devront fermer dès 22 heures. L'Horeca ne devra pas revoir ses horaires, mais les contrôles seront renforcés et les clients suivis. De klanten van de Horeca zal worden gevraagd een e-mailadres of een telefoonnummer achter te laten, zodat zij in geval van besmetting tijdig verwittigd kunnen worden.
كما أكدت الوزيرة أن كل شخص يرتاد هذه المطاعم أو المقاهي يجب أن يملأ استمارة يذكر فيها اسمه وعنوانه يعني عنوانه الإلكتروني ورقم هاتفه، وفي حالة ما إذا كانت هناك عدوى أو سجلت أي عدوى يكون من السهل يعني الاتصال بهذا الشخص، وهذه المعلومات سوف يحتفظ بها فقط ل15 يوما ثم تمحى. يعني هذا فقط من أجل مواجهة هذا المرض وعدم انتشاره ببلجيكا. هذا ما سنراه على لسان نسمعه على لسان الوزيرة في هذا الفيديو. كما أكدت الوزيرة أنها تعطي يعني سلطات أكثر لرؤساء البلدية ودورهم أيضا مراقبة الأشخاص، العمل على مراقبة الأشخاص لاحترام هذه التدابير الصارمة التي أصدرها المجلس القومي للأمن البلجيكي لتفادي ازدياد العدوى. وكذلك أعطت السلطة لكل رئيس بلدية بأخذ يعني الإجراءات اللازمة إذا رأى أن هناك ارتفاع في العدوى في البلدية التي يترأسها، رغم أن العديد من رؤساء البلدية يقرون بأنهم ليس لهم معلومات كافية عن هذا المرض. À la sortie du Conseil national de sécurité, les représentants fédéraux des régions et des communautés souhaitent d'abord rappeler que ce rebond est dû à un manque de respect des consignes de sécurité sanitaire. Dans certaines villes, notamment dans certains quartiers, dans certaines communautés, il y a des flambées qui apparaissent et dès lors on va permettre au bourgmestre de pouvoir prendre des mesures très ciblées pour pouvoir toucher ces quartiers de manière plus pointue et pouvoir prendre des mesures plus sévères à l'égard de ces personnes qui ne respectent pas les règles. Comme décidé ce matin au Palais d'Egmont, un arrêté ministériel et une circulaire préciseront aux bourgmestres les mesures supplémentaires qu'ils pourront prendre si des foyers de contamination sont identifiés dans leur commune. إلا أن هناك العديد من الخبراء بمجال الصحة يقولون بأن هذه الإجراءات غير كافية للتصدي لهذا الارتفاع الكبير بالعدوى هنا ببلجيكا، وكانوا ينتظرون إجراءات أكثر صرامة كعمل حجر صحي للعديد من المناطق بلجيكا. Le CNS a analysé les chiffres de l'évolution de l'épidémie. Il a estimé que les conditions n'étaient pas réunies pour activer cette phase 5 au 1er août. La bulle sociale maximale de 15 personnes ne sera pas élargie. De plus, le CNS met en garde si certains comportements perdurent, cette bulle elle sera revue à la baisse. Un coup d'arrêt donc, mais aussi un durcissement des mesures. Oui, aussi avec cette extension de l'obligation du port du masque dans l'espace public et l'ORECA, la réduction des heures d'ouverture des night shops et puis l'obligation désormais de tenir un registre des clients dans l'ORECA. Le CNS qui demande aussi au bourgmestre de renforcer les contrôles sur le bon respect des règles sanitaires. Alors Rachel, une dernière question sur le plan sanitaire. Le dispositif est-il suffisant? Est-ce qu'il va assez loin? Écoutez, pas pour tout le monde. Certains experts estiment qu'il est trop tardif, trop vague pour casser la courbe d'une épidémie qui repart à la hausse. Ils auraient préféré des mesures plus dures et plus globales, une réduction de la bulle sociale, des interdictions fermes de voyage, plus radicales encore, un nouveau confinement à échelle nationale. Bref, ils déplorent des demi-mesures de la part d'autorités publiques qui auraient été plus préoccupées à ne pas briser la fragile reprise de l'activité économique. كما أكدت الوزيرة على كل المسافرين الذين يعودون من مناطق خارج بلجيكا أن يملأوا استمارة يوضحون بها أين كانوا وأسماءهم وجميع المعلومات التي المشار إليها في ذلك الاستمارة، وأن هناك استمارة رقمية يعني انفورميلار ديجيتال سوف يهيأ مستقبلا ابتداء من الأول من شهر أغسطس، وسوف يوجد على صفحة وزارة الخارجية البلجيكية الذي يجب ملئه خصوصا عندما يعود الأشخاص من جميع المناطق حتى المناطق الخضراء. وبالنسبة للذين يعودون من المنطقة التي يكون منطقة حمراء سوف أيضا يكون إجباري عمل التست يعني ديبيستاج يعني اختبار ليروا إذا كانوا مصابين بهذا المرض أم لا. هذا ما سنراه بالتفصيل في هذا الفيديو. Voici le type de formulaire que tout voyageur belge devra bientôt remplir 48 heures avant de rentrer au pays. Votre nom, votre prénom, le numéro du vol si vous avez pris l'avion, l'endroit où vous avez séjourné. Voilà des informations que vous allez probablement devoir communiquer, et ce, même si vous revenez d'une zone orange ou d'une zone verte. De formulier moet nog gedigitaliseerd worden en geautomatiseerd worden, maar dat zal maximum een paar dagen nog nemen. En het is heel belangrijk dat iedereen de regels volgt.
Un formulaire entièrement digital, obligatoire, que vous reveniez par avion, en train, en bus ou en voiture. Ce genre de document est déjà réclamé si vous avez séjourné dans un pays ou une zone rouge, c'est-à-dire un pays hors de l'Union européenne, hors de l'espace Schengen ou certaines zones situées en Espagne, au Portugal et au Royaume-Uni. Un formulaire à compléter dès l'âge de 16 ans. Ze kunnen aan u ook herinneren dat u moet zich laten testen als u komt terug van een rode zone. Okay. En dat maakt het ook makkelijker om u te traceren als het nodig is. Digital sera disponible sur le site des Affaires étrangères dès le 1er août. S'il n'est pas rempli ou comporte de fausses informations, attention, des contrôles seront organisés. وبما أنه سيصبح ارتداء كمامات إجباري في مجموعة من الأماكن العامة، فأصبح مجموعة من البلجيكيين يشتكون من الثمن الذي سوف يؤدونه من أجل شراء هذه الكمامات، رغم أن الدولة وضعت كمامة واحدة للشخص مجانا في الصيدليات للراغبين في ذلك أن يذهبوا إلى الصيدليات لأخذ هذه الكمامات. ولكن بعيدا عن بلجيكا، فرنسا أيضا رغم أنها لم تعمم ارتداء الكمامات إلا في الأماكن المغلقة وفي وسائل النقل العمومية والإدارات العامة، فالدولة الآن سوف تتكلف بتوزيع كمامات مجانية على العائلات ذوي الدخل الضعيف. 7 ملايين فرنسي سوف توزع عليهم هذه الكمامات المجانية. فالدولة سوف توزع 40 مليون كمامة يمكن تنظيفها وهي مصنوعة من الثوب. 7 ملايين من الفرنسيين ذوي الدخل الضعيف سوف يحصلون على هذه الكمامات المجانية عن طريق البريد، سوف ترسل إليهم عن طريق البريد. هذا ما أكده وزير الصحة كما نرى في هذا الفيديو. D'abord sur les masques gratuits pour les ménages modestes. C'est l'annonce forte faite hier sur notre plateau, vous l'avez suivi, par le ministre Olivier Véran. 7 millions de Français en bénéficieront. Alors concrètement, comment seront-ils distribués ces masques gratuits? Sur quels critères de revenus? Ce sont Simon Ricotier et Mathieu Baudouin qui nous expliquent tout. Ils sont obligatoires pour entrer dans les espaces publics clos. Désormais, ils seront aussi gratuits pour les plus précaires. Le gouvernement promet 40 millions de masques en tissu lavables à 7 millions de Français. Dans ce quartier populaire de Rennes, la nouvelle est accueillie avec soulagement car l'achat de masques pèse lourd sur les petits budgets. كما أكد وزير الصحة أن الأشخاص الذين لهم أمراض مزمنة حتى إذا اشتروا هذه الكمامات من الصيدليات سوف تعوض لهم 100% عن طريق الضمان الصحي. هذا ما أكده وزير الصحة الفرنسي. En tissus gratuits seront envoyés en priorité aux Français bénéficiaires de la complémentaire santé solidaire, soit les 7 millions de personnes les plus précaires. Ils les recevront par la poste. 2 millions de personnes à risque en raison de leur santé fragile pourront aussi se faire rembourser à 100% les masques achetés en pharmacie. C'est le cas notamment des personnes atteintes de maladies cardiaques ou respiratoires et des diabétiques. Gelot, vous êtes en direct donc de l'Élysée où se tiendra, je le disais, demain un conseil de défense. Alors, à quoi faut-il s'attendre? Est-ce que des mesures concrètes sont déjà évoquées? Eh bien, concernant les masques, seront-ils obligatoires même dans les espaces ouverts très fréquentés comme dans certaines villes en France ou en Europe? Eh bien, la réponse de l'Élysée ce soir est claire. Pas de port du masque obligatoire dans les espaces ouverts. Concernant maintenant les contrôles sanitaires dans les aéroports, la situation est plus compliquée. Aujourd'hui, ces contrôles sont facultatifs mais recommandés pour les voyageurs arrivant des zones rouges. Alors, comment renforcer ces contrôles? La question sera au cœur des discussions demain. Je vous rappelle que le nombre de contaminations, de foyers de contamination ne cesse de se multiplier. Il y en a 209 ce soir en France. وفي نهاية الفيديو أتمنى لكم الصحة والعافية وأهلا بكم دائما بقناتي فرح إنيفير.